Diyos Maraynaldo po sa Tuya Gabos, as in welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Ngunya na Domingo sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad kang Corpus Christi, hawak ni Kristo. Sa Santa Misa niya ito ngunyan, sa tuya pong idulot ang sa itong mga personal na intensyones, siring man, pasasalamat dulot ni Nene del Rosario and family, birthday blessings for Manuel Raymond offered by Delgado family, Thanksgiving by Matias and Ingero family, Norma San Benaventura, for good health and protection of Robert Jr. and Lorraine Ebanin Eifert offered by Mila Rubio, Thanksgiving and protection and for good health for Lawrence Evan B. Rubio and family, Thanksgiving, protection, and good health of Lorraine, Ivana, Clarete, and family. Thanksgiving and protection and good health of Arnel Jose Rubio and family. Thanksgiving for passing the oral of defense exam by Nina Francia Bergunio. Thanksgiving by Francis Lanusga. Special intention for divine intervention of land dispute offered by Nene del Rosario, for safe travel of Emily and Angelo Velasco offered by Velasco family, for safe and good health of Rosalia Asense, Janet Villaferte and family, and Juliet Navarro offered by Villaferte family. Prayer to pass the exam of Allen B. Co. and for complete healing of Ernesto Velasco offered by Emily Velasco. For safe and good health of Arnaldo Bunyag Jr., Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, offered by Bunyag family. For complete healing of Arnaldo Bunyag, for safe and good health of Maria Faye Donna, Viel Maria, and Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. Prayer for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC family, especially Salve Cabral and Fe, Sister Fe. Prayer for good health and protection of baby Justin and Eloise, special intentions of Mel Ezekiel and Mel Gabriel offered by Matias family. Prayer to pass the civil service exam of Francis Grijalbo, offered by Grijalbo family. Prayer for good health and for more blessings of Bron and Letty Robredo, offered by Robredo family. And petition to pass the civil service exam, offered by Alan Basconia Co. Prayer for the eternal repose of the soul of Pantaleon, Lita, Antonia, Reynaldo, Anacleta, Felipa, Cornelio, offered by Nene del Rosario, for eternal repose of the soul of dead members of CRC and LLFCC family, for the soul of Virginia, offered by Del Fornoles, and for the soul of Elpidio and all souls in purgatory, offered by Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, sarong tinapay, sarong hawak. Inako niya to si Kristo sa Eukaristiya bilang tinapay nin buhay. Ngunya na Domingo, sa tuyang pinagseselebrar ang katotoohan na ang tinapay asin arak sa sakramento, iyo ang tunay na hawak asin dugo nin kagurangnan. Ipamibiin niya to kay Kristo sa satuyang selebrasyon na ang pag-ako niya to sa iya, sa Eukaristiya, iyo ang magdara sa satuya sa buhay na pano nin pagkamuot. Ang selebrasyon niya to ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Roy Nagales, guest priest. Matindog po ang gabos, asin maugmang awiton, ang awit sa pagpuon.
sa selebrasyon kan sa tuyang Santa Misa ngunyan, sa tuya man pong ipagpamibian mga nagdadalan sa tuya, urog ng gayo an mga urog an kamauotan na makapag-ako kan hawak asin dugo ni Kristo alagad naulang kan mga manlain-lain na katibaadan. Sinta sa tuyang ipagpamibi sa selebrasyon kaning sa tuyang Santa Misa. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na sa Kristong kagurang lanta, an pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untas to mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamimbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Maherak na maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan, asin Sa dagang katuninongan, sa mga tao, marakayan buo. Inuomaw ni ika, lakong kamurawayan. Kagurang na namin butong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan at kinaban, maneraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan at kinaban. Ako ang sumong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamigbi kita. O Diyos na makakamhan sa makangalas na sakramento, ipinapagirumdum mo sa moan sa imong pagsakit asin pagkagadan.
Sambahon mi an misteryo kan sa imong hawak asin dugo, tanganing danay na mapasamuya an bunga nin sa imong pagtubos sa mo. Ika nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Itinao ni Melchizedek ang sa iyang bendisyon kay Abraham, asin maugmang nagdulot nin fiesta para sa iya. Nahiling niya, napaladan si Abraham, huli tatinabangan siya nin Diyos. Hinanyugong po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Si Melchizedek, hadi ni Salem, nagdulot ni tinapay asin arak, siya padi nin Diyos na urog kahalangkaw. Binendisyonan niya si Abraham, dangan nagsabi, si Abraham, pag umawo nin Diyos na urog kahalangkaw, kagibo nin langit asin daga. Siring man, pag umawon ang Diyos na urog kahalangkaw, huli ta itinaunya sa imong kamot ang sa imong mga kaiwal. Asin si Abraham nagtao sa iya nin himuluan kan gabos niyang rugaring. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ikapadi sagud paman, arog ki Melchizedek kaidtong panahon. Ika, padi, sagkod paman, araw ki Melchizedek, kaidtong panahon. An kagurangnan nagsabi sa sakong kagurangnan, tumukaw ka sa tuo mo. Sagkod na ang mga kaiwal mo, magibuhan ko, din tuntungan kan sa imong mga bitis. Ika, padi, sagkod paman, araw ki Melchizedek, kaidtong panahon. Hali sa Siyon, ipinapadara nin kagurangnan ang sa iyang makapangyarihan na setro. Maghadi ka sa tahaw nin sa imong mga kaiwal. Ika, padi, sagkod paman, araw ki Melchizedek, kaidtong panahon. Hadi ka, puon kang aldaw na ika, namundag sa banal na bukid. Hadi, puon sa tulak, bago magsirang ang aldaw, ipinangaki ta ka. Ika, padi, sagkod paman, araw ki Melchizedek, kaidtong panahon. Ang kagurangnan nagsumpa, sumpa na dai babawion. Ika padi, sagkod paman, padi, siring ki Melchizedek, kaidtong panahon. Ika, padi, sagkod paman, araw ki Melchizedek, kaidtong panahon. Sa pag-ako niya to kanahawak asin dugo ni Kristo, nakakamtan niya to ang presensya nin kagurangnan na iyo ang ginigikanan kan tunay na pagkasararo. Hinanyugong po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Inako ko hali sa kagurangnan, ani tinao ko sa inda, nakanbanggi na siya pinasaloiban, kinuan ni Jesus na kagurangnan ang tinapay, nagpasalamat, binaak asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sa sako. Siring man, pakapamanggi, kinua ang kalis asin nagsabi, ang kalis na ini iyo ang bagong tipan sa sakuyang dugo. Balang pag-inom nindo ka ini, kibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Kaya lambang pagkakanindo, kan tinapay na ini, asin lambang pag-inom nindo, kan kalis na ini, ipinagrurukyaw nindo ang kagadanan nin kagurangnan. Sagkod na siya bumalik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Ebanghelyo nagpapahayag kan mensahe na ang gabos nagkaigwa nin
kakanon sa paagi kang kapangyarihan nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan dinara sinda ni Jesus sa banwa na angaran Betsaida. Alagad na isihan kan mga tao asin sinunod siya ninda. Inako niya sinda, tinukdoan, dapit sa kahadean ni Diyos, asin binulong ang gabos na nagkakaipo. Pagsulnop kanal daw, ang 12 nagdulo kesos asin nagsabi, papulion mo na ang mga tao. Padumanon mo sa mga baryo asin sa mga uma sa palibot. Dumansinda makihigda asin makikakan. Huli taoya kita digdi sa kadlagan. Si Jesus nagsimbag, pakakananin sinda. Ang mga disipulos nagsabi, igwa kita digdinin 5 sira sana, tinapay asin 2 sira. Iyo sana ini, kung da kita makabakal nin kakanon para sa gabos ng mga tao na uya digdi. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, patukawa sinda na tiripon-tipon, 50 lambang tipon, siring an ginibo. Pinatukaw sinda gabos, kinuan ni Jesus ang 5 tinapay, asin ang 2 sira. Nagtingkalag sa langit, benendisyonan, binaak, dangan itinao sa mga disipulos, tanganing ipakakan sa mga tao. Nagkarakan, sagkod na nagkabarasog, tinipon ang mga natada, asin 12 basket an napano. Matugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marahay na aldaw po sa indo gabos. Diyos maraynalda man po, Father. Matugang, subago po, pig-feel ko lang si pangaran ko na Roy. Pero ang totoo ko pong pangaran, Larry. Larry Nagales. Ano po, yan po ang sakuyang pangaran. Ngunyan po, sa panahon na ini, digdi po ako sa palasyo, nagpapahingalo, ninhulikan mga kamatayan na sa kuyang pigdadaradaраman ngunyan. Kaya digdi po ako pigkuan ni obispo, tangani na digdi po makapagpahingalo sa Indo. Kaya sabi po ni Father Bon, baad perminindo akong makaibahan sa laog kan sa tuyang selebrasyon kan Santa Misa. Matugang, as a human person, we always give gifts. Giving gift is an act of thoughtfulness. Bilang tao, minatao kita. Ang satuyang pagtatao, tanda. Kan satuyang thoughtfulness, tanda. Kan satuyang pagiging marahayon. Minatao kita sa mga tao na mahalaga sa satuya. Asin siring man sa mga tao na sa tuyang namumutan.
Matugang an misteryo, an istorya kan solemnidad, kan hawak asin dugo ni Kristo, tanda kan pagkamatinao kan Ama sa satuya. An istorya, an solemnidad, an misteryo kan Corpus Christi, tanda kan pagiging matinao kan Ama sa satuya. Mahalaga kita sa satuyang Ama sa langit, kaya nangako na dain niya kita pababayaan. Before Jesus ascended into heaven, He constantly reminds us, daita kamo pababayaan. Itinaon niya sa tuya an sa iyang hawak, asin dugo, tanda kan sa iyang pagmangno, pagkamuot, asin pagpahalaga sa satuya. Siya, sarong Ama, na handang itao an maninigo para sa satuya. The body and blood of Christ is a concrete manifestation of the Father's love to every one of us. Bako lang tinapay, asin arak an sa iyang itinatao sa satuya. Bako lang ordinaryong tinapay, bako lang ordinaryong alak. Sinabi ni Jesus, ini ang sakuyang hawak, ini ang sakuyang dugo. Diyan niya sinabi sa huring pamanggi na ining tinapay, garuko hawak, o ining alak, garuko dugo. But ang sabi ni Jesus, kakana nindugabos ini ang sakuyang hawak. Inuma nindugabos ini ang sakuyang dugo. Kaya sa lambang pag-ako niyato kan hawak ni Kristo, it is indeed the body of Christ that we receive sa laog kan sakramento ninyo Eucharistia. A God giving us His body and His blood is something that we need to be grateful of. We are sinners. We are unworthy human beings. And yet, ang mahal na Diyos willed that His most holy, precious body and blood become part of us. Di ba kung nihilingon ta, gayon sa ng pagdangugon, an sa iyang hawak, magiging parte kan sa tuyang hawak. Asin an sa iyang dugo, makikisumaro o mananalaytay sa satuyang mga ugat. Iniaram niya to padagos na every time we receive Jesus in the Eucharist, it is the body of Christ and the blood of Christ that we receive. Alagad, may mga pagkakataon na daipangani natutunaw sa satuyang dila an hawak ni Kristo o an ostya na satuyang kinakakan. Pagbalik ka sa satuyang tukawan, puon na kita ning pagmamarites sa satuyang mga kapwa. Di ba? We need to accept it. May mga pagkakataon na daipangani natutunaw an ostya o an hawak ni Kristo sa tuyang pagkakakan, nagpupuon na kita sa pagchismis sa satuyang kapwa. Or, daipangani kita nakakauli sa satuyang harong, abang gatol na kan satuyang mga dila sa pagparaot o sa pagpakaraot kan satuyang mga kapwa. Ang Diyos na nagtao kan sa iyang hawak, asin dugo, naglalaom na makasaro kita sa lakaw kan sa iyang hawak, sa pagharubay kan marahay na bareta. Ang sa iyang dugo, magdugdug sa tuya, tanganing mapatalubo, ang sa iyang pangapudan, pasiring sa kabanalan niyato, asin sa kabanalan kan sa tuyang mga kapwa. Sa pagtao sa tuya kan hawak, asin dugo ni Kristo, nagpapatotoo ini na ang Diyos mananggad sa tuyang Ama. Ama
na handang magsakripisyo, tanganing maitao, an pangangaipo kan sa iyang mga aki. Matugang, padagos lugod kitang magpasalamat sa Ama na nagtao sa tuya kan sa iyang hawak asin dugo. Asin padagos kitang magpasalamat sa Ama na padagos na nagiging totoo sa iyang promesa sa satuya. I created you, I called you, I will never abandon you until the end of time. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, kang gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo. Kay Virhen Maria asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa god sa kagadanan. Asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Itinaonin Diyos sa toan sa iyang bugtong na aki, tinapay nin buhay, tanganing sa tuyang makamtan, an buhay na ding kasagkoran. Sa bilog na pagtubod, asin pagkamuot, sabihon ta, kagurangnan, hinanyuga an pamibi nin sa imong banwaan. Kagurangnan hinanyuga ang pamibi ni sa imong banwaan. An Santo Papa Francisco, an mga obispo asin kapadian sa satuyang arkidiocese, asin sa bilog na kinaaban, na sa indang ikapamidbid si Kristo, tinapay nin buhay para sa gabos na tawo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, kin sa imong banwaan. An mga pamayon nin banwaan, an mga nagkakapot nin kapangyarihan, tanganing sa indang mamidbid, asin mamutan si Kristo, ilaw, buhay asin dalan para sa gabos na tawo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an pagbiin sa imong banwaan. An mga nagtitios, nagihelang, inaapi, an gabos na nagahalat pa, na an katanusan mapasainda, tanganing sinda mapakusog sa pagtubod kay Kristo, tinapay na naghilig hali sa langit, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an pamibiin sa imong banwaan. An gabos na nagsunod kay Kristo, tanganing sinda dumulok asin mag-ako kang tinapay nin buhay na iyo si Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Langit nun na Ama, danay mong hinanyugon, ang samuyang pamibi, bilugan sa muyang paglaom sa imo, buot ming mabuhay sa tinapay nin buhay, na itinaw mo sa mo, si Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa Eucharistia. Liturhiya kan Eucharistia.
very much po. Espiritu Santo. Thank you very much po. Para sa mga Matindog po ang gabos. magpamibig, matugang, tanganan sa kwasan sa indong atang, makumalugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, warasan sa imong simbahan, an balaog nin pagkasararo, asin katuninongan, bilang bunga kaining atang, nasa mong dinudulot ngunyan sa paggiromdom kan hawak ni Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na diing kasagkoran. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, sa huri niyang pamanggi, kaibaan sa iyang mga apostoles, sa pagdanay, kan nakakaligtas na pagrumdom kan krus. Sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sa diri, korderong daing digta, an inakong atang ninlubos na pag-umaw. Sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinapabanal mo sinda, kanganing ang lahi nin tawo na yaon sa sarong kinaban, maliwanagan nin sarong pagtubod, asin magkaburunyog sa sarong pagkamuot. Kaya nagdudulok kami sa lamesa kan kangalas-ngalasan na sakramento, tanganing sagom, kan hamis, kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit non na ladawan. Kaya ang mga langit nun, asin mga daga nun, sarabay na nag-aawit, kan bagong awit nin pagsamba, asin kami kaibakan gabos na hukbo nin mga angheles, nagrurukyaw daing tapos na nagsasabi. Maluhod ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami,
Pabanala kanambuan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buod, pinasaluiban sagkod sa nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, nagpasalamat, binaak asin tinawsay ang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. My God, I am not worthy for the sacrifice of yours. Sacrifice in your presence. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalisen giraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na pabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyang kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ka pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa ilog na kinaban, kanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, garumduma sa iyong pagkahera kan sa umatugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpasalamat sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagangahas kita na mag-awit.
Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na taling ka sa kasaalan, asin manligkas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligkas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace Peace be be with you with po. you. Peace. Peace be with you po. Peace be with you. Maluhod ang gabos. Uya an kordero kan Diyos. Uya an nagpapara kan kasalang kan tinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Sa Kristong kagurangnan, itinaw mo sa moan sa imong hawak asin dugo sa Eucharistia. Tanganing kami mabuhay sa imo. Lugod makamtan mi an biyaya na mahiling mi ka sa kamurawayan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang Mass Presider, Reverend Father Roy Nagales. Thank you, Father. Ang satuyang Mass sponsors, De La Viña family, Robert Jr. and Lorraine Evanine Eifert. Asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Salamat po. Salamat man po sa satuyang lay minister, mga nagbasa, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf. Asin sa tuya po gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang management and staff kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, siringman madadangog sa OKFM Radio. Ang Misa nin Banwaan madadalan sa FB live streaming, siringman sa YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan, asin sa tuya pong i-like, asin i-share, sa tuya mga kabisto, lalong-lalo na si mga day nakakapag-atindi ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Bago po ang huring bendisyon, sa tuya man pong ipagpamibingon yan, ang mga nagdadalan sa tuya live sa TV or via internet, urog ng gayo an igwanin mga kamatayan. Sa tuya sindang unyan, ipagpamibi, O Diyos na makakamhan, an sa imong kapangyarihan, ginigikanan kat sa muyang paglaom, asin kusog sa samuyang pagkabuhay. Urog na sa tahaw kan mga kadifisilan na samuyang inaagihan. Ika nagsabi sa muya, na dainong kang mapurisaw sa mga bagay na nagtatao sa muanin kapurisawan sa kinaban na ini. An mga kamatayan kan samuyang mga tugang kagurangnan, dutaiman kan sa imong makapangyarihan na kamot, tanganing mapaumayan sinda kan sa indang mga kamatayan, asin anuman nakadifisilan na sa indang inaagihan. Kagurangnan, ikalugod, danindang maging paglaom, asin kusog, sa tahaw kan mga kadifisilan na ini. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.